Hello, tuni hin inam kibahpi ho, ipao kibahpi ho, sopi Burma langa hon Thadou Chronicle kiti, Peisam channel ham ahon na uva. Thadou kiti hileng title min ana hi dan ho seina ho hi. Achaina chan na ngai ute, amaho lah a khat kasei khel lou le Pa Otkhothang Haokip hi Burma a dinga khu MLA jong ahin, vangset um tin amaho gam democracy movement ja boi phat in MP, MLA ho jong apanna um behseh tapon, jongle thu hung nop kit teng le panna hin nei kit tei ding ahin, ama jong mi gunja um khat ho ahiuvin, amaho jaona a ga kihoulim u hi thupi kasei ahi achun, hiche video hi mi tamtah in jong het lou ding poimo kasah jeh a ken jong athusei ho hi, mi het dinga kadei jeh a hiche video hi hin upload hi na ngai uvin achaina chan. Chule Thadou kiti min chungchang thu hin themcha khat kaga belap nom in. Thadou kiti chu eiho hin Thadou itiu hin atahtah a chu Thadou hilouvin Tadou ahi. I spelling u akibang pon ahi. Burma gam a chu TH a chu Ta akiti in, India gam spelling chu TH a chu Tha akiti in ahi. Hijeh a chu Burma spelling a Tha akiti ding na chun HT a Tha khu Tha kihi ding ahi. Hichun Pu Ngulhao in New Testament ale phat chun hiche khu Tadou ding pa khu atahtah Tadou tina ding eipao a chu T a Ta, D O Do khu hi ding ahi. Hijeh a chu Thadou ahin ti chu Thadou a chu iche pai u hin. Atahtah min hi Tadou ahi. Hiche Tadou Chin ati ahi. Record masa hoa khun Tadou Chin tia kisun peh ahi. Hijeh a chu English a jong, Kolpao a jong Tadou Chin kiti ahi. Hiche lekhabu sunga hin veleu hen, Tadou Chin atina um ding ahi. Thadou chu kakhohsan in Tadou chu hoilanga la hon ne, tia mi tamtah chun kukal tah a mi nel nom ho le chule thusei ho amin ahi. Tadou kiti chu hoilai a eipao jong hipon, Bihari ho, Sakria minam ho pao ahin. William Shaw in asut Notes on the Thadou Kuki lekhabu page 11, margin anoi langa footnote asutna khun Thadou kiti hi phunggui a che ahipon, Burma lengte title alah u ahi, tin aseiyin ahi. Hijeh a chu Burma lengte title akiti tengle hiche Burmese ho ahipon ahi. Burmese ho hilouva, Burma lengte chu tila Burma kiti tengle akol gam hi seina ahin, chulai lah a ana leng chang chu koi ham, Thadou te ahi. Burma te hi Kolgam a hung lutnau chu AD 846 ahin, AD 846 ma hi tua Burma iti ho, Burma pumpi dominate bol ho hi hung lutna hi anukhah pen ahiuvin. Hijeh a chu Shan te le Burman te hi anukhah pen a hung lut ahiuvin. Burman te chu AD 846 kum ahin. Hichea Burma te leng akiti tenga hile BC 440 vel a ana leng chang pan ahitauve ti chu ihet chet diu angaijin ahi. Hijeh a chu Suibu Pamokha Tanthu in ipi asei em tile, Myanmar လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ဗမာလူမျိုး မဟုတ်ဘူး။ မြန်မာလို့ တိုင်းရင်းသားထဲမှာ မြန်မာလူမျိုး တဦးဦး Kolgam a cheng, Kolgam minam khat penpen aseina ahin, ဗမာကို ပြောတာ မဟုတ်ဘူး ati ahi. Kolgam a leng chang masapen chu Thadou te, တိုင်းရင်းသား lah a Thadou te ahi. Hiche ihet diu angaijin ahi. Ikimosei u ahipon, Kolte toh kum sottah ina lenchanna ho jong chu amin ahi. Hiche hin print kabolna ahin, hiche hi Kolpao a iti asut u ham ti henlang le, ထိုမှတပါး သင်တို့ဟိုတကောင်နှင့် ဟန်လင်းအရပ်တို့တွင် ရှေးကာလ၌ မြန်မာနှင့် တဒိုချင်းများ၊ Thadou Chin ati lou pi chu, တဒိုချင်းများ မကွဲမပြား အတူတကွ နေထိုင်ကြ၏။ ထိုသို့သော ရှေးဟောင်းဇာတိအဖြစ် တစ်နှစ်များကို Major Hendrik ရေး မြန်မာနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားများ ခေါ် စာအုပ်နှင့် ဦးကုလားရေး မဟာရာဇဝင်ကြီး အတွဲ 1 တွင် တွေ့ရှိရသည် ati ahi. Hiche chu English a asutna chun jong asei ahi. Long, long ago, a section of Chins called Tado and Burman lived together at places called Tintwe or Takong in Hanlinji, Upper Burma. Bracket sunga chun, Recess of Burma by Major Hendrik. Chule abana Mahazazonji Volume 1 by Ukla atina ahi. Hijeh chun Thadou chu, eihon Thadou iti vang uva chu, a original min chu Tado ahi. Hiche TH a ta, DO, chu, eipa va Thadou pa va, India Thadou pa va chu Thadou ati ahi. Ava Kolgam Thadou pa va chu Tadou ahi. Kolgam Thadou pa va chu Thadou ahi ding ahile, H T A Tha ti ding ahi. Hicha Tha chu khu Tha ahi. Keiho Burman spelling a chu, hicha chu Tadou ahin, hiche Tadou chu Bihari ho, Pali pao, anamang ho pao ahin, chukit teng le hiche Tadou chu galhang kitina ahi. Hia chu, hiche title chu ana peh u hi ipu ipau te galhang. Hia chu, Nanchao te ho jouse in, Kol ho, Leng ho, Sakri a minam ho jouse akai phat uva leng chang ding um talou. Galhang ipu ipa teu chu galhang nahi a chu hiche title ana peh u. Title a kona chu hiche minam hung sohdoh ahi. Thadou kiti pa chu title in Tha ana mang uvin, galhang minam ho, galhang minam ho, Thadou minam ho ana hi tauvin ahi. Hiche pa Thadou minam ho ti ban chun ipi ti tam tile, mi min hung sut ahi. Mi min chu Jahula chu Saisen, Saikang neipa, chapa, Tadou minam ahi jeh chun lengin apansah uvin ahi ti ahi. Jahula chu Tadou minam ti ahi. Aminam a hung che ahi. Tadou minam ahin, abana chu hiche Thadou chu mi min hung soh kit ahi. Tadou Maharaja, hiche pa chu lengin apansah tauvin ahi ti ahi. Doctor Professor Naizo chun Tadou Maharaja ti ahi hia chu, Maharaja chu leng ahin, langkhat a Tadou chu amin ahi nahi. Hia chu amin chu Tadou Maharaja asah tauvin ahi ti ahi. Thadou chu tila galhang tina ahin, abana minam min ahin man uvin, chule abanin hitichun mihem min ahung kikou kit uvin ahi. Chin minam te lah a Tadou ho chu akiti ahi. Tadou Chin ati ahi. A section of Chins called Tadou ati ahi. Thadou minam chu Bonpung te silou pon Chin, Kuki, Mizo ho kipatna Thadou ho ahi ti pa chu ihet diu kanom in ahi. Tilkhang laiya chu thu khat akisei a, la khat akisei a ahile Thadou chu ana jaopi ahin, Pu Lunneh le Pu Sitlhou te sunga miching mithem te hon guhthim a India Scheduled Tribe recognition alhah laiya 1956, 57 kum a Thadou va, chua ana hetlut u ahi ti pa chu ahetchen lou jeh uva ana sei u hintin. Aman jong hiding nga kilom tah ana sei u ahin, thil jouse chu Thadou min ana um in, Chongthu pan jong, Songja pan jong, Songmang pan jong Thadou chu ana sei ahin, anungsang in atuson, atuson ho Thadou khat hung peng jongle Thadou min chu ana lah peh u ahin, hijeh chun Thadou min hi ana che ahi ti pa chu ihet diu kanom in, hiche Thadou chu historical Thadou ahin, guinu a che genealogical Thadou ahipoi ti pa chu ihet diu ahi. Doctor Tanthon, Professor Doctor Tanthon, PhD, MA, BL, PhD, Delhi a in, ama chun ipi asei em, history kiti chu ngol louna dinga kisin ahin, history tahtah chu nahedoh louva thil nabol a ahile, nanatoh chu mingol natoh ahi ti ahi. Doctor Tanthon chun. Hijeh chun mingol natoh, natoh le nanatoh chu naboi ding ahi ati ahi. Amavang, abeisa kum li kum a chun athi tan ahi amapa hi. History kiti chu ngol louna dinga kisin ahin, hiche Burma history ho, Thadou history ho, helou bia Thadou history nasei uva, Thadou history nasun uva, Mizo toh kanbeh tha, Kuki toh kanbeh tha nasei thei u le, Doctor Tanthon version a chu ahile, miching natoh hi behseh lou ding dan ahi. Chuchu hintin Thadou kiti, a definition ahung dohna, chuchu ahi.